Sasampun wangunan Balé Kulkul Banjar Beraban ring Jalan Nusa Kambangan, Dénpasar puput kabecikang, raris kamargiang upacara pamlaspasan. Sadurung kaunggahang, kulkul sané pacang kapasang ring balé anyar, kairing antuk ngiterin Simpang Enam Dénpasar miwah selantang Jalan Nusa Kambangan, Dénpasar. Panyatusan krama Banjar Beraban ring Jalan Nusa Kambangan, Dénpasar, nyarengin pamargin upacara pamlaspasan Balé Kulkul sané magenah ring banjar irika. Kelian Banjar Beraban, Ida Bagus Putu Bintana maosang, Balé Kulkul sané kabecikang ring Banjar Beraban puniki, sangkaning Balé Kulkul sadurungnyané sampun runtuh santukan ngarepin gempa ring galah sané lintang. Pawangunan Balé Kulkul puniki kalaksanayang madasar antuk rasa sagilik saguluk olih krama Banjar Adat Beraban miwah sekaa truna ngawit saking pawangunan ngantos finishing Balé Kulkul. Upacara pamlaspasan taler pinaka pangresmian wangunan mangda sida kanggén ring sajeroning pamargin Banjar Adat Beraban, Dénpasar. Kawéntenan Balé Kulkul puniki tiosan pinaka asil panyarengan krama taler kalaksanayang saking wantuan dana krama antuk pawangunan Balé Kulkul. Balé Kulkul puniki wantah sangkaning pasuécan semeton krama banjar sinareng sami, taler kawantu oleh beberapa instansi saking DPR provinsi, sareng désa, wénten wantuan saking désa, taler semeton-semeton krama banjar, taler wénten saking BUMN beberapa, saking BNI, saking Angkasa Pura, saking Indonesia Power. Nah, nika raris prasida titiang muputang. Ring pawangunan Balé Kulkul puniki, kanggén galah majeng para yowana Banjar Adat Beraban, ngawit saking ngwantu prawartaka ngantos pamargin pawangunan Balé Kulkul. Para yowana irika taler ngamongin antuk masang kulkul, kadulurin antuk ngamargiang mepet, salantang Jalan Nusa Kambangan, Dénpasar. Balé Kulkul niki wantah momentum bagi generasi muda. Duaning sami wewangunan puniki saking panitia nyantos ke pamargi pakaryan nika sami karombak antuk generasi muda sekaa truna. Menawita malih bos-bos prasida kacingak sapunapi generasi muda titiang, alit-alit titiang sané wantah ngromba pamargi wewangunan Balé Kulkul, malih bos-bos prasida kacihnayang anut kadi pamarginipun ritatkala ipun ngunggahang kulkul sané sampun wénten ka balé sané anyar. Nika maka cihna persatuan kesatuan, satu visi, satu misi saking sami Krama Agung Banjar Beraban. Jaya Kusuma, Bali TV.